Gracias, Jesús. Gracias, Padre. Padre, llénanos de tu presencia. Te damos gratitud, gracias por este día. Gracias, Padre, perdona nuestros pecados, nuestras faltas, deshonra, abominaciones. Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto. Imparte tu chalón, el dominio propio, limpia la atmósfera, ata al hombre fuerte, limpia los aires, reprende al diablo y los demonios y las malicias. Y ninguna maldición prospere y condena toda lengua que se levante en contra de mí, en contra de mi casa en juicio. Llévate toda maldición y conjuro, y que la presencia de Adonai descienda en mi casa, descienda en mi vida, descienda sobre los míos. Posa tu paz, Señor. Ten piedad, oh Dios, de nosotros, conforme a tu misericordia, conforme a la multitud de tus piedades. Padre, borra vuestras rebeliones, nos hemos rebelado contra tu palabra. Lávanos más y más de nuestra maldad, y límpianos de todo pecado. Quita la escoria, quita la basura, quita la mugre, Padre, porque reconocemos nuestras rebeliones y nuestros pecados están siempre delante de ti. Purifícanos y endereza vuestra senda. Contra ti solo hemos pecado y hemos hecho lo malo delante de tus ojos. Nos presentamos en alma, en cuerpo y espíritu. Renueva la mente, el corazón. Entregamos nuestras cargas, nuestras batallas, nuestras debilidades ante tu presencia. Socórrenos por amor a tu nombre. Que seas reconocido justo en tu palabra y tenido por pura en tu juicio. He aquí que en la maldad hemos sido formados. En pecado nos concibió nuestras madres. He aquí tú amas la verdad en lo íntimo, en lo secreto. Me has hecho comprender sabiduría. Purifícame con hisopo y seré limpio. Lávame y seré más blanco que la nieve. Hazme oír gozo y alegría. Y se recreará los huesos que has abatido. Esconde tu rostro de mis pecados. Borra todas mis maldades, Señor. Crea, Dios, un corazón limpio. Limpia las paredes del corazón. Llévate las cargas. Llévate todo lo que estorba. Padre, límpianos y renueva un espíritu recto delante de mí, Señor. Ayúdanos por amor a tu nombre. Levanta los muros. Cubre nuestra casa. Cubre nuestra familia. Paséate, Espíritu Santo, y levanta los muros en nuestro hogar. Perdónanos, Señor. Vuélvenos el gozo de la salvación, la paz, la shalom, la armonía, la atmósfera, Padre. Que la presencia de Adonai descienda. Llévate toda sequedad, ruina. Llévate lo que no proviene de ti, Señor. Paséate. Comendamos hacia ti, Señor. Renuévanos, Señor, porque somos tus hijos. Ayúdanos a convertirnos de todo corazón. Líbranos de homicidio, de iniquidad, de pecado, de maldad. Que nuestra boca cante cántico de alabanza. Que nuestros hijos proclamen adoración hacia ti. Y se humillen y te confiesen con sus labios. Que nuestras familias se vuelvan a ti. Que los que están perseverando sigan hacia adelante. Mira a todos los hermanos en la fe. Mira a todos los que están en este canal y aún los que no están, Señor. Mira el cuerpo de Cristo globalmente. Mira las peticiones de la iglesia. Mira el pueblo creyente que se guarda para ti de toda lengua, tribu y nación. Padre, que seamos de la iglesia que se va en el arrebatamiento. No queremos ser la vomitada ni la desechada. Llena nuestra copa de aceite. Quita toda sequedad. Quita toda pereza. Quita toda miseria. Padre, endereza vuestros caminos. Queremos andar por senda de justicia, por senda de justicia, por amor a tu nombre. Líbranos, Padre, de todo mal. Guárdanos como a la niña de tus ojos. Socórrenos, Padre amado. Tú lo que quieres es un corazón contrito, humillado, Señor. Padre, por amor a tu nombre, haz bien a tu benevolencia. Padre, edifica los muros de Jerusalén. Sea la paz, la bendición sobre mis hermanos judíos. Proclamo la shalom sobre sus vidas. Donde quiera que habite un hermano judío, Señor, aún en mi isla, Padre, aún en el pueblo donde yo vivo, Señor. Hay judíos, Padre Santo.
Oh Señor, pon cobertura, Señor. Trae salvación y liberación del cautiverio en muchas almas que están oprimidas. Aquellos que desconocen la existencia de un Dios vivo y poderoso, que puedan reconocerte a través de tu hermosa y poderosa creación, Señor. Que tú nos hiciste y nos formaste desde el vientre de nuestras madres. Gracias por la esposa, por el esposo como cabeza del hogar, por la esposa, por el hijo, por la hija, por el nieto, por la nieta, por el padre, por la madre, el abuelo, por la abuelita, el tío y la tía, los primos, las primas, las familias, Padre. Liberta a los cautivos y sana la tierra. Mira a las mujeres que están embarazadas y las que están en parto, que tú te glorifiques y pongas tu mano, Señor. Toca los cuerpos, Padre, que sea de bendición. Padre, mira a los que están llorando, gimiendo, pasando duelo, pasa el bálsamo. La paz que tú das, que el mundo no da. Mira a las familias que están turbadas, tristes, Dios mío, desconsoladas, pasando momentos de dificultad. Mira a los que están pasando por valle de sombra. Mira a los que se sienten confundidos por lo que están atravesando. Mira a los que se sienten desconsolados, sin fe, sin esperanza. Rompe las cadenas, rompe ligaduras, cubre nuestros matrimonios, nuestra familia, nuestros hijos, nuestros nietos, nuestras madres, la suegra, el familiar cercano y lejano. Saca a nuestra familia del paganismo, de la idolatría, de las inmoralidades, de todo desorden y trae rompimiento, Padre. Quita toda sequedad, quita toda miseria, Abashama y Amakai. Quita lo que no te agrada. Redime el alma, redime el corazón, redime la mente, las emociones. Ordena los pasos, ordena los caminos. Llévate todo cautiverio, Shama y Amaki, Alebeshe. Llévate toda sequedad por el poder de tu palabra. Haz bien con tu benevolencia, Sion. Haz bien sobre mi casa y sobre mi herencia, sobre mis hermanos, sobre este canal, sobre todos aquellos que están en este canal, sobre mis vecinos, Padre. Quita el cautiverio y la sequedad. Rompe las cadenas, mira las malicias, los demonios, lo que se ha metido, lo que se infiltra, lo que se pasea, lo que se manifiesta, échalo fuera en el nombre de Jesús. Derrama tu presencia, pasa óleo, Señor, pasa óleo, Señor, renueva nuestras mentes y nuestros corazones. Aviva el fuego, Padre Santo, Abasheme y Amakaya. Suple la necesidad, Jiré. Provéenos el aceite fresco. Provee el económico. Provee las añadiduras. Provee de lo que estemos faltos. Sé tú nuestra medicina, amado mío, refugio mío y castillo mío. Pon amor, el fruto del amor, templanza, mansedumbre, bondad, benignidad. Oh Señor, el dominio propio, ayúdanos a someter la carne al espíritu. Un espíritu tranquilo, shalom y renuevo, Señor. Oh, que tu misericordia en la mañana la invocamos. Se rebeshenda la llenura. Ay, la presencia, la paz y el gozo. Imparte tu paz. Imparte la paz. Tú eres nuestro gozo. Levanta los muros caídos. Mira las familias que necesitan alguien que le levante las manos. Sella y cerca que a través de las oraciones, que toda la bendición de Adonai toque en aquellos que invocamos tu nombre y clamamos y nos humillamos. Ruge Yahweh Sebaoh, pelea por nosotros, pelea por tu pueblo como has peleado por Israel. Gracias por tu pueblo adquirido. Gracias porque cuando no éramos pueblo nos escogiste. Hemos reconocido que contra ti hemos prevaricado. Llenamos, Padre, nuestras vasijas de aceite porque estamos buscando el aceite que proviene de ti, Señor. Y sosténnos, Padre. Trae rompimiento. Quita toda sequedad, Padre. Shama y amakotere bishé. Tú eres nuestro sustento, Padre. En ti nos amparamos, refugio mío, castillo mío.
Sustenta al anciano, el niño, el huérfano, la mujer desamparada, la esposa desolada, los ancianos que están encamados, aquellos que están pasando por momentos de dificultad, Padre. Padre, sostén a la viuda, al huérfano, al pobre, los que lloran, mira los ministerios, mira la familia. Todo lo pongo en tus manos creyendo que tú eres Dios y que haces conforme a tu voluntad, sea la paz y la shalom. Gracias, Jesús.